Kochani, wyobraźcie sobie sytuację. Wczujcie się. Tylko wy i nic. Bezkresny, gdzie okiem sięgnąć las. Albo plaża jakaś, no to jest nieistotne. Tylko wy i bezludna wyspa. Wtem z nieba odzywa się do was głos. A biorąc pod uwagę, że jesteście świadomi tego, że nie cierpicie na żadną chorobę psychiczną, no chyba, że cierpicie akurat, nie ignorujecie go. I ten głos do was mówi: mogę cię obdarzyć jedną grą na komputer, ale ino jedną. Nie wiem, czemu ten głos miałby gadać po śląsku, bo to w domyśle miałby być ponbuczek, czyli no godałby po śląsku, nie? I możecie wybrać tylko jedną, ale tylko jedną grę, która zostanie z wami na tej bezludnej wyspie. A mówiąc po ludzku, po prostu przyszedł mi ostatnio do głowy taki pomysł, że jeżeli, bo mówi się tak często, nie, na przykład gdybyś miał ze sobą na bezludną wyspę na przykład zabrać jeden film, albo jedną piosenkę, jakąś utwór muzyczny, albo tam jeden na przykład posiłek, jedną rzecz do jedzenia, którą byś tam chciał ze sobą mieć i cały czas ją jeść, to mi przyszło do głowy, że gdyby teoretycznie jakimś cudem doszło do takiej sytuacji, że znalazłbym się na tej bezludnej wyspie i nie mógł akurat poprosić bym o na przykład komputer z internetem albo telefon satelitarny, żeby wezwać pomoc i ktoś mnie z tej wyspy zabrał, żeby mógł być obdarzony tylko jedną, jedyną grą, w którą mógłbym grać na tej wyspie przez nie wiadomo jak długo, aż mnie ktoś znajdzie, albo na przykład aż do tego momentu, nie wiadomo do kiedy, może aż by mnie dokonał żywota. Wyobraźcie sobie, tak Castaway poza światem był taki film i wyobraźcie sobie, że on tam siedzi z tą piłką Wilsonem, ale oprócz tego gra jeszcze w jedną grę. I pomyślcie teraz, wczujcie się to, gdyby ktoś dał wam taką szansę, że tylko jedna gra, to jaka gra komputerowa, a może konsolowa, a może planszowa, ale w zasadzie chodzi mi tu bardziej o gry tak zwane wideo. Jaka gra by to była? I to jest bardzo ciężki wybór, bo to jest takie pytanie w stylu na przykład, jakie danie chciałbyś jeść, gdybyś mógł jeść tylko jedno danie już do końca życia? No to ciężko coś wybrać, bo nie chce się jeść tylko jednej rzeczy do końca życia, ale myślę, że większość z was ma taką grę, a przeważnie pewnie nawet kilka gier, które jakoś tak głęboko od lat leżą w sercu, do których często się wraca, z którymi kojarzą się jakieś bardzo takie fajne wspomnienia, często jakieś właśnie młodzieńcze, młodość, bardzo przyjemne. I wiem, że na pewno ciężko jest tylko jedną, jedyną grę wybrać, bo często jest to kilka, ale ja myślę, że właśnie w moim przypadku, po dłuższym namyśle, byłaby to gra właśnie, jak wielu z was się domyśla, Return to Castle Wolfenstein, czyli no taka gra przełomowa, jeżeli chodzi o gry wojenne FPS, bardzo w moim sercu skryta głęboko. Ukończyłem już ją no niezliczone ilości razy i jeszcze na pewno nie raz to zrobię i nie ma lepszego według mnie FPS-a o tak po prostu takim klimacie, takiej atmosferze całej zbudowanej. Na tamte czasy też oprawie graficznej, może na dzisiejsze czasy już nie tak bardzo, ale wtedy to urywało głowę. O oprawie muzycznej, po prostu, która chyba tylko, jaka przychodzi mi do głowy równie dobra, to byłaby w Medal of Honor Allied Assault albo w Call of Duty, ale to jest, można sobie znaleźć ten ost na YouTubie, to jest po prostu to. I jestem ciekaw właśnie i tu was zachęcam do właśnie podzielenia się w komentarzu pod tym filmem na YouTubie, co wy byście wzięli ze sobą. Jaka jedna, jedyna gra by to była, która mogłaby z wami, no być może nawet dokonać żywota w tej bezkresnej pustce bezludnej wyspy, albo no tam dowolnego innego miejsca, jakie sobie wybierzecie. Także piszcie, bo jestem bardzo ciekaw. A tak w ogóle to wiecie, że przechodziłem całkowicie przypadkowo z tragarzami i z Pixelboxem. I dawno, a tam coś tak słyszycie? Coś tam podejrzanie zachęcająco szelącze. Także jak już jesteśmy w
takich pięknych okolicznościach przyrody, bezludnej wyspy. Trochę się cykam, ale zobaczmy, co tu przyszykowano tym razem. O cholera! Podkładeczki, moi drodzy, pod piwo z Simpsonów. A wiecie, że to jest przeze mnie napój spożywany wyjątkowo często, także idealnie. Statek z Futuramy, dynamit lampka w kształcie dynamita z Crasha. Oczywiście nie dołączają do baterii, nie dołączają baterii w środku, żeby żadne dziecko nie połknęło, ale ja wam może spróbuję odtworzyć ten dźwięk. Ping, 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 ping. Zaraz ktoś pomyśli, że psychiczni uciekli z Lublińca i mnie chycą w kaftan i zabierą. A w sumie i tak tam skończę prędzej czy później pewnie. Piersiówka z Ricka i Mortiego. Jak ja mam wyjść z alkoholizmu i Summer Vibes ze SpongeBobem? Dziękuję, Pixelbox. Dobra, jadę do domu testować piersiówkę. A widzicie, bym zapomniał o jeszcze jednej rzeczy. Odezwała się do mnie taka firma Bryza, którzy robią lemoniady ponoć dobre i zapytali, czy nie chciałbym napić się ich lemoniady. Ja powiedziałem, że spoko, niech wyślą, a myślałem, że wyślą jedną butelkę, wysłali całą paczkę. Nice! Unboxing lemoniady to jest coś nowego. Tego jeszcze nie miałem okazji robić. Bryza marakuja, odważna i pyszna. Woda, cukier, sok z zagęszczonego soku owoców, marakuja, dwutlenek węgla, ekstrakt cytrynowy, kwas askorbinowy. Nie ma oleju palmowego, czyli można pić. Jakby się ktoś zastanawiał, ile dostałem kasy za to, niestety nic. Miałem się napić i powiedzieć wam, czy dobra. Zajebista.